Hola, buenos amigos, espero se encuentren bien. Sean bienvenidos a un nuevo video de esta sección sacando sonidos en el Yamaha YC20. Para esta ocasión, vamos a tocar un tema que nos solicitaron por ahí en los comentarios. Ese tema del grupo Miramar se llama Morir Contigo. Ese tema está grabado en la tonalidad de Mi mayor, La mayor y Mi mayor serían los acordes que utiliza. Ese tema es muy bonito y bueno, para los que vieron el video de Una lágrima y un recuerdo sacando el registro de ese tema, es exactamente el mismo registro, exactamente el mismo. Se los voy a refrescar de nuevo. Sería la de 16, un poquito antes de llegar al tope, la de 8 y la de 2 completamente activadas. Los vibratos activados, los bajos así y la sección de 1 como está. Y eso quedaría de esta forma. Bueno, ese tema, como les dije, está grabado en la tonalidad de La mayor, entonces, perdón, me retracto, perdón. Y pues lleva esa configuración de sonido. Yo intenté meterle un poquito de bright, pero no sé si se oirá igual de bien. Siento que se oye bastante brilloso. Se lo toca como más de gusto, a mí me gusta la verdad más in bright. Y así lo tocó el grupo Miramar cuando vino aquí a Costa Rica. Y yo creo que esa sería la configuración. Hay algunos temas de Miramar adicionales que llevan esa configuración también. Uno de los más emblemáticos es Una lágrima y un recuerdo, pero ese también es bastante conocido. Saludos al seguidor que me la pidió. Espero que le sirva. Saludos desde Costa Rica, pura vida. Saludos.